Le Maroc aux portes du Sahara. Le Maroc tel qu'il est, tel qu'il a été, tel qu'on le pense ou tel qu'on le fantasme. Le Maroc comme par définition terre de cinéma. Que du bien à dire, et je suis très très heureux d'être là pour présenter mon court documentaire intitulé Great Lakes, du nom d'une entreprise chimique américaine détruite récemment. C'est toute une problématique socio-économique qui est présentée dans le film. Le film vient de passer ce matin. Stop, un film, c'est du passé toujours présent. toujours présent. Le cinéma, c'est l'éternité inventée. Et donc je vais pouvoir me consacrer à la ville de Zagora, visiter un petit peu plus encore que je ne l'ai fait jusqu'à présent. Quand on roule, ça tourne. La roue, les roues, le cinéma. Et toujours quand on roule, le paysage défile. Zagora, oasis et chef-lieu de la province du même nom. Riche du commerce d'épices et de poteries, de bijoux argentés et de tapis berbères. Une très belle cité, j'ai déjà pu faire de très nombreuses photographies des habitants. J'aime le Maroc, ce pays qui m'échappe encore. J'aime les vêtements, le sarouel, le litam, la dara, la djellaba, la melfa et tant d'autres. J'aime les gestes et j'aime les postures. J'aime les sourires, les regards. J'aime les démarches. J'aime la gentillesse ambiante. Comme si le monde était gelé par l'hiver et qu'au Maroc, il y ait toujours du feu dans l'âtre. Dans l'être. Société de consommation, niveau de vie, PIB, tout concept ayant plus cours à Marrakech ou Casablanca, j'imagine Zagora et ses environs.
Ici, ce qui prime est plutôt le goût d'une vie simple vécue dans la dignité, avec joie et courtoisie. Des valeurs que l'Occident aurait sans doute tout intérêt, aujourd'hui plus que jamais, à méditer. De gens qui viennent du Sahara aussi, qui ont été prévenus du festival de cinéma et qui viennent spécialement pour se présenter à nous. J'aime le Maroc, ce pays qui m'échappe encore. J'aime les paysages du Maroc, les sommets du Haut-Atlas, la vallée du Dra, la naissance du désert, le Reg, les ergues, les hamadas. Le désert, riche d'une certaine forme de poétique du vide, pourrait-on croire. Or, il n'en est rien. Sahara, littéralement le désert, n'étant pas plus vide que l'océan, lorsqu'ici même, à quelques kilomètres de Zagora, avant les abysses toutes de sable, avant la véritable plongée subsaharienne, non loin de la côte en quelque sorte, l'on croise encore non des bancs de poissons, mais bel et bien d'autres multitudes. Le dromadaire, ou chameau d'Arabie, le compagnon favori du Touareg, nomade sahraoui, dans le plus grand no man's land de la planète, vaste de 5 millions de kilomètres carrés. Il transforme la graisse de sa bosse, qui peut atteindre les 100 kilos, en eau métabolique, et saura s'en contenter jusqu'à 30 jours durant. Le nomade, lui, pourra boire jusqu'à 7 litres de sang prélevé sur l'animal sans le tuer par sa veine jugulaire. Telles sont les rudes conditions du désert. J'aime les paysages du Maroc, ceux de Zagora, ceux des environs. J'aime les toits crénelés et les étoiles peintes sur les murs, les couleurs. J'aime les rouges, j'aime les jaunes, j'aime les ocres, j'aime l'argile, l'olivier. C'est fantastique, c'est l'occasion de faire de très belles images. Ce premier voyage au Maroc, c'est un rêve et je remercie le festival de m'avoir offert ce rêve. J'aime les cités, les villages. Les Ksours, les Kasbahs. J'aime les ombres, les tunnels et les souterrains, les lumières. J'aime les rues, les ruelles, les passages. La devise du pays, inscrite sur de nombreuses collines et montagnes, Dieu, la patrie, le roi.
chèvre du drap ou chèvre des oasis, résiste aux privations d'eau et donne lait, viande et cuir. Dans ce pays, le Maroc, qui inventa le tannage des peaux et par extension, la maroquinerie. L'élevage caprin au sein de coopératives, dans cette vallée du drap où l'exode rural masculin est prononcé, est à la fois une tradition et un facteur d'émancipation pour la femme marocaine. Le lait, l'or blanc du Haut-Atlas. J'aime le Maroc, ce pays qui m'échappe encore.